Halo teman-teman, hari ini saya mau ajar kamu bahasa murut dalam kiraan 1, 2, 3 dalam bahasa murut lah. Murut ini berasal daripada Sabah. Oke, hari ini saya mau ajar kamu nomor 1. 1 dalam bahasa murut ialah Sa. Sa itu 1. Ruo. Ruo itu 2. 3. Tak lupa. 4, 5, 5, 6, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, siang, opor, 10. Itu bahasa Melayu dengan bahasa murut. Oke. Next, bahasa nomor selanjutnya kita meneruskan dalam bahasa murut. Kamu jangan